Hassam. Naharsi malak Doktor Abiy Ahmed Ayile cille Palm Springih loojih ukummo daay daffeysem. Agat Gicloy gintan gicitah tanihtan inkittinoysahin Aydaadu Disaanan faddintamaye ummattah Wolaytitih malah bura hafteeni gifta taggase caafoy caddoysem. Cafar TV liine kattatta massa kaddaleto kube, assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuh. Hadxuuku yabbuk sugteenimi daagi mas hassay daagat daffakootu fanasiin higaxeeyoh daagun luksillih taniyo Idriis Muhammadam. Naharsi malak Doktor Abiy Ahmed Ayile cille Palm Spring loojih xuggaysokuy ukummo daay daffeysem. Adag barrat daffakootuy Awwal Amiin neh dayselem. Naharsi malak Doktor Abiy Ahmed nicille Palm Spring looji xugaysoh daa daffeyse. Naharsi malak Doktor Abiy Ahmed gabatah horah takkehtan taamumik iddakteenahtan nicille Palm Spring looji xugaysok taama cimbisiyih ukummoh daa daffeyse. Ta Palmi Awash Fantacalel geytimah yam Palmi turizimih kadda doorile kinnim as hassuk. ይሄ ፓልም በአፋር ክልል የሚገኘው የአዋሽ ጅቡቲ የሚሰራው አዲሱ ሃይዌይ በ25 ኪሎ ሜትር ርቀት ላይ ነው የሚገኘው። ከዚህ ልክ ኤግዚት ስናደርግ ይሄንን ቦታ እናገኛለን። ይሄ ቦታ በሁለት ፓርኮች መካከል የሚገኝ ነው፣ በአሰቦትና በአዋሽ ፓርክ መካከል። Ta taama naharsi malak cimbisiiseh tonnah abak geytimah yan taddiiraariksido xiili iddaldisoonoh ikraaro akah yibbiden turizimik kaddam naba xugayso saktiyakteena kinnim caddoysen. በዚህኛው ዙር የገበታ ለትውልድ ፕሮጀክት የመረጥናቸው ቦታዎች በሙሉ በጣም ከዚህ ቀደም ከመረጥናቸው ሻል ያሉ ናቸው። Tama ukummoh daayih daffeenal naharsi malak Doktor Abiy Ahmed kee Cafar rakaakayih Pirezidanti Xajji Awwal Carbay tonnah rakaakayak fayyali miraaxiini ille geytime. Agat Gicloy gintam dicitah tanihtan inkittinoysah yan Aydaadu Disaanan faddintah tanimey ummattah Wolaytitih malah budaha afteenah yan gifta taggase caafoy caddoysem. Adaguk barrat daffakootuy Ahmed Macar neh dayselem. Gitamaleenol tanihtan Aydaadittam issoosaakka Agat Giclo gintan dicitah tanihtanna inkittinol Aydaadu Disaanan faddintah tanim ummattah Wolaytitih malah budaha afteeni gifta taggase caafoy as hassem. Afrikak miraaxiini dhigah akkadaamila Abuudu Galtofanna inta madxol ummattah Wolaytitih malah budaha doytitih aydakaakan cimbisimeh geytimamay caddoysan. Kel geytimaak yababeh yam malah budaha afteeni gifta taggase caafoy yaamahay aydakaakanay malah budaha doytitih keenil yanih yanna dastuur farrintino duddaluk kaak yawcoonuh kadda doorilemi yas hassem. Aydakaakanalay Itiyobiyay awayih udduurelle geytintah tanihtan siyaasay maddooruy toolatiini dhiinissokke baadxaggi dahangaara wagisissadhiimmo madde tanihtanimi caddoysam. Malah budaha doytit keenih yaxeenih yanin aydakaakan keeda yowtuwaytah tanihtanna kutbeytah hangi yaxeenin faddintah tanimi caddoysam. Aydakaakanalla dayyowtuwaytah tanihtan dhiimmo maagatay dariifay baadxaddolla duddale dhiga yaalloonu kem inke hadaf yaalloonuh ken xatelemi yisidhigam. Tahay mango dabaana hankattuk yemeetih yanna Itiyobiyah Abuud Galtoffan gaxisoonuh kadda doorilemi kassisem. Itiyobiyah lee daarah dhagisoonuh tanihtan mablaa binaffanna korisaanam aydakaakanak cimboh hadaf kinnih tanimi caddoysam. Aydakaakanalla dayyowtuwaytah tanihtan duddale mablaa malah budaha doytit keenil yanih yanna mas'uuliyatak yawcoonu kem lakallowsiske kattattaamomi diggoosoonuh kadda doorilemi yas hassem. Agatak maddooruy saayke salaamay ayyunti ayfaafay xaagiiday udduurke teknolojih antificiyay hangi fadda agatke dariifay baadxaddo xaagiid aydakaakanal keenih antoxowwimelemi caddoysam. Tamaliinol tanihtan Aydaadittam issoosak inkittinole Aydaadu Agat Gicloh ginaanan faddintah tanim yas hasseh yam malah budaha afteeniy agatak gitamaliinoh dareemaanah yanin xaagiidal baarila gaaradakkelemi yeysidhigam. Afrikak miraaxiini dhigah akkadaamik saclah yanna gifta Zaadig Abrahat aydak ta akkadaamiy edda sugteh tanihtan xaalotak yayyacoonuh tekkeh tanihtan taamo massakadlemi caddoysam. Bisom madxohuy ta akkadaamiy duddale baadhom miraaxiinu ginoonu kem tayta dhigale hora ginaanamalla kadda taamaabelemi yeysidhigam. Ta akkadaamik dumaahi pirezidanti sugeheen yanna Doktor Mihret Debbebe agatke ayyuntiinoh Abuuditteh Galtoffan milaagaanamih dirkineltani yam. Tahahay nel yontoxowweheen yanna mas'uuliyatak duddaluk taamitak agat dadalah taamineyay yam. Ta aydakaakanay asaakuk Itoophiyatuk cimbisak lakattantam nayruhant cowi melem Itoophiyak daagim isso inaggeyneh nani nanoytin ummasam. Gabbira sukuy Awaash Fantacaleh magaalah Diinissokuy saayke salaama dacrisonuh ummatallukuy walal gersenih yaninimi warsen. Adaguk barra dafkotuy Maxamed Yaasiin nehdayosedem. Gabbira siidintok Awaash magaalah Diinissoluy saayke salaamay wakti caalatke daddos wagittamal ayyuntallih walal gudguduy gedsen. Tama gudgudutuy rakaakeyay rasuk fayyalem raacinuy cundaaney taake rasikasle elle geytinteh tanimi caddoytem. Tama gudguduy yaabal faktehtan Cafar rakaakeyakay nacarsi majlis afteyna gifti Asiya Kamaalay Awaash Cubac Kiiloh magaalake darifal amballayuk geytintahtan saayta cabitte raacisonuke ummattay ugussahtan daddos esseroray doolatke ummattay inki mogoy akkuk yafrigonuhuy sittingey gufeenih yaninimi tescessem. Konferansili kah gerisnemi yanih yan wakti caalatke saayke salaam caddimnala yanih yan caalat maxay ciila magaala haddala yanamay. Ummatta kaaduku micenal ugusseh yanamay. Mice mabluulelle ugusseh, yanih yan caalat kaaduku warisakay. Ummattak raacta, doolatak raactam kaaduk ne aybullusakay. Doolatak raactama, nanu doolat luftiki biyakay, missoysennoh yanamay. Ummattak kaaduku raactemi, ummattak kaaduku beennoh iyenihi, missoysennoh kak iyen caagid watanih yanamay. Ummatta kaaduku ta doolatak dacuttanimi asaaku wiibulsenih yanamay. Ummatta yondowime yangiti suge yan tacabik yondowimay kala onnak fakenih yanamay. Wadiri waagisnamay linohnan essero, doolat essero nokkala, tagi taman alfaa harcuku, ahadi culinih yanamay. Gabbira siidintokuy nacarsi Sacal Gifta Cabdu Caliy barsalukuy Awaash Cubac Kiiloh magaalake cuggaanenat dacooritiliy madcaak irohuy kontorbandit ellemmaluy dissintehtan dagarittey baahak geytintahtan tacabitte yafrigonuhuy biciseenih yanin gudgud kinnih tanimi yescessem. Gabbira si caddalu saayke salaam dacrisaanam ke ummattah fantaaraw kaadnaaniki cuggaanenateke baraabar salehtana, cudud heddir caynanan ayyuntetalluku manna naciise faddinta namma kaadnaaniki, doolat baraabar saleh baarol biciseh yaniya doolat taqwaamaatat kaadnaaniki asaacta gitamalinoh takkehtan buubo kaadnaaniki, ayyunti elle faddintahtaninal kaadnaaniki kalalan elle kalalan dacah yanih yan gurrala ayyuntallihi adin boobala baarleh yaa walala, abak maacisnehi ta walalala ummatta isit cillahay tahay, dimokraasi higitala, limaatal, baraabar saleh yan tacbiitetaytan bulleh yala, doolat mango taamomi yabeh yatanih, mangomi kaadnaaniki, missos faddatanimili, abulaka, ugusak sugenih esseroratanihi, to esserora kaadnaaniki, doolat esseroh dabbahehi, pilaanka habbahanahay, ur waktit, der waktiti, ur waktit tafgiddimen faddintanke, der waktit tafgiddimen faddatan esserorarcuku, pilaanka habbaheni, caddo caddol elle tafgiddimehtan gurrala, gerele milkaad ummatallihi, miceh yaa walal abnehi. Awaasha magaalah Diinissokuy nacarsi Sacal Gifta Ibraahim Maxammaday Awaasha magaalalay ciyya baabur fanteenake eletrik diiltatay akkuk geytintahtan garcalay umam abeeniti madcaf foocamakonuhuy gedseenih yanin gudgud kinnih tanimi yescessem. Ni magaala Itoophiyaka fanteenahtani missabbataha mango mari a magaala haddal yaciishe mango cibinayti kaaduk magaala hadda yamaatehi ni ummatta badissa hayyehenihi projektelle yanih yan diraafili kadda ceelallohu wo projektit garciino abaanam tekkiki baraabar salimi caddolu, ummatta maleh abaanan matanammaya, a ummatta barsaluku ahad gabaleh yan marala nagay tanihtan gicilo, ummatta ka habtannaha, baarohi doollay, cundaaneytay, sayyoy, asaaku mice walal keenennah gerisnehi, Cafara, dumalu suktehtani tan migac hinnah yanam kaaduku, ummatta lekan boku feedback geynehi, barsaluku Cafara, akke labtahtanimi inkih yan Cafari, migac daggima missabbataha, barsaluku a projekti, ni projekti hiyanamay, a projekti daxarisaana, a projekti kaaduku, sarrimaane daxarisaana mihtaama kaaduku, ke wagittan kaadu keeni warisnehi. Tama gudgudutuy marrowtehtanih tarrasi kasleeke cundaaneytiy doolatke cankaf fanteenaani daxarisakay daddoske mice Diinissoh esseroy saayke salaangital esseroon waanah yaninimi caddoysen. 1 biliyeenih birrih awcentahay daameenih yanin makaayini rakaakayitteh keefiyeenih yaninimi warsen. Adaaguk barra dafkotu Cusmaan Maxammad nehdayoselem. 1 biliyoonih birri kamo yakke awcenta daameenih yanin makayin rakaakayitteh eceenih yaninimi caddoysen. TID moy 6 biliyoonih birrih awcenta daameenih yanin makayin rakaakayittel tabseenih yaninimi Itiyoopiyak bucurem malaakay yescessem. Tama tabisiyyih taddiiralay buqrem malaaka henihan Doktor Girma Mantey Baad Bankik Itiyoppiyah kantirih daayirekterke rakaakayittek buqre biiroorah saqultelle geytinteh tanimi qaddosen. Tama makaayini buqre langiltun kuttubeh tan meqe abak raagittey fayyah leh qaddo lakah diggowtannaake buqre daddoosih abinitte sissikaane lakah takkennah qokko lakkelemiyyi siddigen. Ti'ay dimmoy 6 biliyoonih birriik daga takke lakqo akah yeyyeeqem makaayinke motorsaykilitteke kalah 10 soofay rakaakayitteeke buqre kusaaqiffanteenaanih yeqeenih yaninin Doktor Girma Mante qaddoosem. Tama makaayini meqen kaban kusaaqih laboratoritteke kulli daqarke fanteenaanilik raadiseenih yanin abtootay waktil abbinoosaak dalo kah taallennah kadda doorileh tanimiyyi siddigen. Aysaqiiti daqarke Aysaqiiti magaalah Diinisoy ummattak saayke salaam daxrisoonuhuy taami taggeytimaanah yaninimi warsen. Adaaguk baarra dafkootuy udikinnih awwalaminneh dayoselem. Aysaqiiti daqarke magaala Diinisow ittalih ummatta saayke salaam daxrisoonuh taami taggeytimaanam qaddoysen. Aysaqiiti daqarke magaala Diinisow ummatta ayyuntaake saay dagortih daqqutoh gaqak umaane loosiisaanamal ittalih taami taggeytimaanam qaddoysen. Baraabar sallehtane tana saayke salaam taamoomi akku geytintamaana. Woh yaanam maxay ummattaha baraabar sallehtane tan gudguduhaaka baraabar sallehtane madarakette takeeni fidisaka saayke salaamala ummata ke innama kaadu dinto meqennan walalala akkinnaanihimi walal yafdigeeni walal fakaana henini maanaha mangoh tani tan barittoota kak bi'aka shacbi barita kimeete. Qaaqinoy qeebin kessukte awayi salaam yan. Salaamal kaadu ila saqultik qimmisahaanamay, qabale likomirtik qimmisahaanamay, makaa wanuk qimmisahaanama siital hugo xateeh toh minkih bayse. Bima annaha tacbi tacbi sugihmay awayi, insha Allah neke buulisita luggaqanihi salaamay, Aysaqiiti xaddul salaam nagay hasalili yarxi. Daqaaral yanu, magaalal yanu, daqaaral yani tanitan dintooke, magaalal tanitan dinto, siiti raggahaytihi, siiti rabbahaytihi. Inki gabuuku, inki medde kellihinihi, saayke salaam dumalliinnaka wayyayseeh yaanama. Aysaqiiti daqaarak saayke salaam kutbih budasaqal gifta Xabiib Cali ummatta saayke salaam daxrisoonuh ayyunta walalisak taami taggeytimaanam baddaqise. Saayke salaam daxrisnuhu asanata diini maraddi hayyay, awdar dinto habbobteddi hayyay, baaruhi dooladdi hayyay, ficma habbobteddi hayyay, haaka tabna abdalinkihi konfaransi gerisneehi, saayke salaama baaro haddal kakaninaanih gabuku, umam kak maatinnaanih gabuku, kulli mari isi awdal kah daxrisannaha, naharak fanteynala, saayke salaam konfaransi gerisne yaanamay, digiibal giraariya gureeni, kucusuusal giraariya gureeni, magaala silax baahaanama, ta giralli ta mugguriwaytah tanimiki, konfaransi abbahaynihi, fare digiibil gira kaha mugguriwaytanna. Daffesi, tu mugguritettik maxanik lee yaanamala, ke yaabisi madaqahayni yaanamay, tamaha digaala tamahnik takkay kaki yaanamala, madcisisi kenhayne yaanama fare silaxa magaala kaha wiciwaanna. Tohul ewiceehi beera kate kaatekkiki essero aalliwayta, warkatli yaanam dictam aalliwayta. Aysaqiiti magaalah Diinisuk saayke salaam kutbih budasaqal gifta Calo Xabiibi awdaak ila makaf taffana ayyunta yaynabi bideenimih taama abak taami taggeytimaanam qaddoyse. Yayni magaalah xaddulu mangadda amballayuk sugeh yan tacbi teetay ayyuntaddal kakan gayyuku wohul kaadullaka disineenaka kabaka aydakaakanittete kakaxuyaka baraabar saliku burul kaadullaka ayyunta yayna bideeninke madcadda garraaciyyal elle diggowaninna kahabaninnaha keeni kabaknemeetey amballayuk sugteemih tacbitteetaka inikiiki cundaaniiti booditteeta sugte nammahaytuhu garciino, fabrika tarawahtan garciinoyu a magaalal kadda tacbineh baahak sugte hiya sugte. Awdah xaddul ayyunte xaddul ayyunta kubrisak ayyunta walalisak ayyunta kahdisaka community bulis cusbannal dissay ayyuntak faddiimah yan dagariddas galluku madcansiisaka wo madca araxat kahaaninnaha saay dagaritteetay tan hiyaake cadli dagaritteetak inkisi tallegeyahaynihi wo harax kahdaktannaha ayyuntaddala abaknamaatee hiyaanama. Aysaqiiti magaalah Diinissok booliis saqlah yan gifta akaadar ummatta Aysaqiiti magaalal goraaliyaw-mi gaaqal badaabar sele taqbitte suktem takkay immay dintookee ayyunta lecatti mak taqbitte sooliseenih yaniinim caddoyse. Umaane ku carree waanim caddoh kaddan taqbitte telle sukte hakaan adgennahay. Koraariyo ma faga suge. Koraariyo fagada. Ni baaru industry le tan baaru hinna. Nammayto biriitan masnaqa. Biriitan masnaqa telle yan baaru hinna ni baaru. Aa garqak mennecaa kee sabak ku sutemi koraariyo fagad. Anum fagadle, mahtalle, kalas geray. Faren beyaama, kubura garqe sugaama. Biriita elle ha fagadle muhtanitan yana beyansu. Geta tibbirehtan garqa. Sarciya tibbirehtan, sarciya takaycinin garqa sute koraariyo fagada yanam. Koraariyo fagada taami ukkinna le waahenimi doolatnih daffesse, doolatnih le daffesse mili nanu abinah taamah teetxuni. Koraariyo kinnin kaadu ummatta konferensil daffesse, community policing daffesse, amni mari kaadu abeheni garaaruke kusa cala daffesse kaadu. Kaadu doo doolat kaadu tonnal daffesse kaadu. Too kinnimi sabbiti raxeena koraariyo kinni kunno sute, koraariyo kadda taama tekkee hiyana. Tonnah Aysaqiiti magaalak booliis saqulti dintookee ummatta leh gaqak Aysaqiiti magaalal umiinit loosiisaanamal taami taggeytimaanam baddaqiseen. Haa magaala caddimnala tanim garqiino. Biriita taneki saq sittak kaadu magaala caddal saq kaadu sittak biyaanan taneki mobaylo sittak biyaanan taneki wanoonah tanin suktehi. Woot yala garqala xeeltah tahtan maaqatta beenan faddintah yanamala akak walallay sariqa taneki cundaneyti yeneki sayo ki alaqa caddimnal kaadu lanaka yani hani yan dagar yeneki xeele sinih tahtan cunda mara tekkeki say mara tekkeki wanoonah mara takkeh tahtan xeele wayto solta gidihi maana. Ta dagarakay tallegeyay elle walallay mannal soolisnah. Ta cagde elle soolisnah gaanun hillark sanan faddintah tahtan gural kaadu lanaka baarle walal labbay tallekaggeyay annikkel kaadu lanaka umaane mannikkel lafitta ummatta caddimnalay kadda maqe gurra. Maxah ummatta naharata a ginizzaabe geytan faddinta ummattay wo ginizzaabe naharaka ummatta xiyay. Umah iyana mise heddira denhi bari bari hatta boolis illi community boolis illi rondih gadak dine heni mariyan. Fabrika ka baahana hini fabrika uwaytita macnaha magaala culisaanan sukte magaala liyarikkibe mari suge. Wo mari towacdi wo miidaanay macnaha ellaana hini luk sugeenihi wonnah tanih tanin kaadu gaanun tadhawa hay heni habaana luk sugeenimi sabbitihi. Fak garqa kaneekibe takkeh tanimi tahak tanih tanihi. A garqa soltan faddintah yana hininimi nanu fak cimboh sittagi ana mihtaama bane. Ummatta arwa yaggileni hininimi. Sinama kakdinteh tanih tan budaad culle yeni kaadu biriita biyana hinininke. Badaabar sele taqbi sugemi sabbitihi too caddimnal. Akak inge xillay ummatta lih gaqanihi, ummatta kaaduni daqud gaqatihi, hawtih tanih tanih tan taama, kadda taama kinnimi sabbiti. Wo caddu kawaya macna. Tunkusihi hiyanamay, toh yana hininin kaadu, koraariyo-mi gaaqatan tifiqimkuy wonna hinnamay kaadu. Baajaajitte. Targa sinnih tanih tan baajaajiwa macnaha, targa kak budaadel hini xabaanamay. Wo garqa macnaha kamiddiga waytah taninna heddiyan tifiqimeni mihtiya. Suktehi toh nahara kay kah baytanna. Cimbohu too taamo macna. Tonnal gersisahaynehi wo karxa dabbahayte. Tunkusihi hiyanama maxaa wo garqino caddimnal. Wo kaddam mulubo muluh bayte hinnamay mududanay laakini. Wo biriitat zarfay sukteh tanih hiya inkeh mulubo muluhu. Soltehi hiyanamay. Masakaddale tookobe Cafar TV-l kattaatak sukteenih tanin daagama gidete adeh gersi daagunnan goreen fammucuk raacay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.